Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 24 dam mai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune puwang gai de lei. Kedeiperei pemik medai ge chuna riâ changbe COVID-19 rarit tu kanggi ze bam hige henai kakgene petchu raibe herarit monkeypox kedeirei dei di pebâm kecham kecham bam ge pat ze anui mi haimena ze tewhing ze bam de lei. Monkeypox kecheube herarit ze perikpui dagene patbe herarit akat lei zai keraibe ting ga aipau herarit ze West nai Central Africa ge pat ze bambe herarit lei kane henai kakge Europe kedei ge aipau monkeypox rarit ne nra ze bambe mina 100 sime nra ze ngkeu hang ze kedeirei dei dime ne ning tinggeu ra chang di de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, monkeypox kecheube herarit ze pat kechibe herarit mak lei kane monkeypox herarit ze da tingkum 1970 ge du Democratic Republic of Congo, DRC kedei ge anui heziemmena taige perikpui dagene pat ze herarit deitau gai ze nra gaibe herarit lei ze kecheu lei. World Health Organization, WHO, kedeirei dei di gu mipum sak ibe tedeu ge katimchak ze rezie tewme dui ne sa ze anui chuna hepuak tinggut ze heziemmena pebau tew ze kandui ze hengi kahegabe hi wang rai ze aipau monkeypox rarit ze kelu pelung ge kedeirei dei dime rapat ra hing lei ze sa lei. Zaine chuna riâ changbe monkeypox kecheube rarit ze kedeirei dei di kecham kechambe kedei United States of America, USA, United Kingdom, Canada, Australia, Israel, Spain, Portugal, Sweden, France, Belgium, Germany, Italy nai Switzerland ge monkeypox rarit pat ze la lei ze World Health Organization, WHO ne sa lei. Aipau herarit monkeypox patbe gu symptom pateneu lam ze fever kahereube, michietewbe, muscle aches nai mipum ge pumting patbe, swollen lymph nodes zai chickenpox gum ze mizu na mibaram ge pumting ze pat ku lei ze sa lei. North Eastern Space Application Centre, NESAC gu expert malam chi kamime dui ne limbe gri poine drone zai heziemmena ne kateleube tinghu hegi dibe ramme taige teilung ra kaibe satellite data ne Assam Dima Hasao District ge dagum ria rail gri tiebe mphuiki zai rail gri tiebe sau ra teleu gaibe ki railway station ramme meimiebe gene zai hedui dibe gene tew'nsia ni meibe pedeu pie ra North East Frontier Railway du nga gai la lei ze kecheu lei. North Eastern Space Application Centre, NESAC ze Indian Space Research Organisation, India kedei gu tinghu nai kedei kakge kanrobe pirobe pebau kangge tâtew ze nga gai bambe bau ge akat te lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, kepeikeu zie 13 ge Dima Hasao District ge tingtung hi perenchibe wang ze tingruikeube gene Dima Hasao District ge rail gri tiebe mphuiki ramme zai dilu ritlube mei misonggame ne mei ze tew kansia ni ze railway station, rail gri tiebe saube bam kecham kechambe 58 Lumding nai Badarpur railway gri tiebe mphuiki ramme tew'nsia kam ni de lei. North East Frontier Railway ne sa ze aipau railway gri tiebe mphuiki meimeibe gene zai hedui naibe gene tew'nsia nibe mphuiki ze Tripura, Mizoram, Manipur nai Barak Valley ntup temi gai bambe mphuiki lei ze sa lei. Namai keu Dima Hasao District ge tingtung hi perenchibe wang ze tingruikeube gene Laisong nai Mahur kakge pebâm kecham kechambe ge dilu ritlube mei misongga mei ze mphuiki ramme tew'nsia kam nibe ge Laisong lungria hangge du Indian Air Force ne penui gu helicopters ne relief kenet ketew kesak ramme Laisong ge pungwang gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Blessed Club kecheube Laisong ge bam bau ne peram pezatme je hung ze penui gu volunteers ramme Mahur nai Laisong kakge penui pi ne mbei nrui ze bam hangge mipi ne tatpe mphuiki ramme teleu nchi gai ze mbei nruime du nga gai ze bam de lei. Aize Blessed Club Laisong gu President Pihia Neume, Secretary Hangkebang Neume nai penai gu team ne mipi ne tat ze mbei nrui ze bam bau du nga gai ze ngulia gaibe mie de lei. Aize Blessed Club Laisong bia gene Mahur nai Laisong kakge penui pi ne wang tat leisei game hangge pei sung tak kai ze tingku zene hedui sak ra pei gaibe mie de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.